Многодетную маму, ветерана труда, ветерана лесного хозяйства, почетного жителя села Игит Хангаласского улуса Дину Степановну Филиппову поздравляют с 90-летним юбилеем дети, внуки и правнуки. Желаем всегда оставаться бодрой. Ты всегда на помощь к нам приходишь, слово доброе находишь. У тебя открытая душа, нам хорошо с тобой всегда. Желаем тебе здоровья, счастливого долголетия. С тобой, как солнышком теплее, живи же дольше на земле и оберегай нас своим теплом. С любовью, дети, внуки, правнуки. Күнтеңе күндү кейлерин, ихирек иелерин, эйгас эбелерин, кос эбелерин, аммолуғын бөтін нехилегер олорор, Анна Архиповна Филатованы. Ағуғын бес сағын тулар кәрәбелі күнінен ити-итік істіңнік әғаддәлілер онна бұқырды кәтәлілер. Бағарабыт күнді кейі бітігәрі чеген чепдік дұрубияны, ұхынтан ұхын жолла қолуғы. Ән сырдық санағынан олаққор күйістәг жұлургунан, бар жонғар үтіе сыйынғынан, саяғас майгығынан, бихеха барабытығары үтіе қолубыр болағын. Күн серігер самай күнді кейі бітігәрі, бұ ерулек күнгер үйерін көтен долгуян туран, барға мақталбытын тирердебет дейін. Эгәрделерин Анна Архиповнага ыйталлар, оголоро кийиттере, күтүеттере, сиемнере, косиемнере. Кебеайы олубуттан төрүттәх билигин каңала сулугун бул күнняктаг селенетин олоктоого күн сирин күндөтүн көрдөр бүт күн күбей ийелеригер амарак истиң эбелеригер тапталлах киргенигер Екатерина Семеновна Киприяновага агугун сагын толор өрүгөйдөх кере белие үбүлөйүнөн эс сурактариттен үйөрүн туран истиң эгерде талларын тирердерлер чугас таптыр жана Үтүкен кере маны кейі бітігер, үгіз үйрүйіні, күн сіргер бар керені, сақал маңын күрді қытанық дұру бұяны, чың тұругу, ұғын жолуақ олығы бағарабыд. Бейгі тұспыты бар ақсабат қағамның, істің сығының, күйіз көме, өйебіл боларын ехін сүгіруен тұран мақтанабыд. Ән бар болаңын бейгі тұлабыд барыда ұрас, сылас, сырдық. Құру күле өре сырдығынан сыжая сырып, жоллоқ болден үтені түстен өрін долғыян тұран әтелілер кергене оғылыро кейді күтеттері онна сеніре. Çere kanda espetü
Күндүтүк саныр эжиддерин Варвара Андреевнаны күтөттерин Дмитрий Ильихи түө того күн күбей иетин агатын сетте сиен биес кос сиен амарах эбетин эхетин үбүлүйдеринен ыл болон унар буруну субурутан алаа жени итчилен биргөлөр буттара алтуун сылынан эгердерилер бастын багасын алырын анырлар. Эге сахалы мындыр санаагытынан эйгаз дуугагытынан бул гурубат саяга санаагытынан жон серге өтүп табылынылагыт. Жон саз кытыгар үктенен жол соргу тос коллонун уун руйда холоктонун диен алгыз баан сыйлыылар Улисевтер, Гаруховтер, Фёдоровтер, Сивцептер, Соловьёвтер. Күндү эжийдерин эбен бытантай улуугун саккырыр бөхөлөгин олоктоого педагогический үлө бетерене эбен бытантай улуугун почетта гражданина учуталлар учуталлара Евгения Михайловна Горохованы агуган сагын толбут үбүлүүнөн агарделен истинктылары ыталлар. Күндүттен күндүк ихибит багарабыт эйека кытаанах дуробияны жолу соргону өссө да уһуннук жоллактык олорргор. Саяга сыгынынан, үтүү сүбэгинен, истиң тапталгынан өрүү бегине үөрдө көтүтө сырыткен тоок бар бары үчүгей багараллар эбен бытан тайтан балтылара күтүөттере жакускайтан аймактара. Үлэ бетерене тыхаайстытыгыр үйетин тухар эңкиле суох үлэлээбит үйэхэ бүлүү туу буятыттан төрүттэ билигин жукускай коракка олорор күндүттен күндүү ытыктыр убаастыр эжиддергер күн күбэй ийелеригер эйгастай бээлээх эбелеригер Ульяна Степановна Арбыкинага сеттун бес саан толбутунан улуханны күйөрөн туран эгерде истиң хирактынларын ыталлар. Күн теңе күндү кехибитигер бийге туспутугар кыамниң атак саана суок көмөң угараабат тапталың ихин муңура суок мактанабыт багарабыт куруу күйөрө көтө чеген сыджаргар оголоргор сиеннергер сүбэма буулан жоллоокту колорргор санаабытың сатаннын багарбытын барыта туулан истин биэха сылаас тапталың ахсаабат кыамниң үтүү мааны майгың ыллыктаак сүбэң амаң бары үтүөн колубур буулар эйигин муңура суок таптыыбыт өссө де уһун сылларга чеген чепдик сырыт диен бары үчүгей багараллар уолаттара кийиттере сиеннере аймактара арбыкиннар николаевтар ласточкиннар руфовтар ивановтар. Алыпта да чуупу киэле тапталы эрээретиле эдерсак күтүлгө мустара сүрэкке сүрэ тебере Beyin taptadı
Ergen ağa bahalıgın, ıtıktır kündük ergenin, ağaların, ehelerin, üyhe bülü batılı tuttan türüttek öymekön alıqtağım, üle bedereğine, Sağır Respublikedin suruyatçıların, surunalıstarın soyustarın çileğinem, öymekön uluğun baçottağ alıqtağım, Prokopi Nikolayevich Ksenofontavı 6-15 günüger 7-15 sahın tolbutunan, ürgüydöğ bülüğünen, es sürahtırıktan iyiyen tıran ağırdalililer, gün serin barı ütüetim kiniyaka anıllar. Кен туттар кибитигер курутун бие каныр аксабат камнен өйү бүлүнгин моңтурдук мактанабыт. Эн мудрай өйүң санаң, аганыга сүрөгүн бие кабар бүтгөр колобур болар. Тулая калбы тоголор тустыргар уратык камнен ген сүгүрүйебит мактанабыт. Кен туттабыт. Күндүк ибит. Урады соллак истек тесерин улугун туунан айымнылары, агачылары сеңерди турдуннар ген алхыбыт. Үйелек жаллак улугу багарабыттен керени керехелиллер кергене Валентина Михайловна оголоро сиеннере ипит кыргыттара Диана Вероника жекергеттере. Усалдан урьёнун борогон селениятын улуктоого Сахар Республикатын качы эгетин хүтүлэ хүлэйтэ күн күбэй ийелерин эбелерин кос эбелерин Матриона Николаевна Ахлопкованы сеттун бес сантом тоё толбутунан сахалы саягасты кайхаллыллар. Үтүе маны кихибит эн биеханы ристин кыхамнын үгү сүтүе сүбэн сылас тапталын ген истиңник мактанабы. Үтүекен кихибитигер багарабы чугаш жонун сылас сыгандара Джон Сергей
ıtıkta bula melci arıllırıgar, küyüsker küyüs erçimger erçime bergen diyen ütüyünü tüstüyler, kergene oğuluro kütüettere siyenlere, kosiyenlere. Kuruldun kalın kakka, suğun durda boğlar, jekergen ağa bağlıgın, kündük ergenin, ağaların, ehelerin, Afanasi Aleksandrovich Morgusavı 6-14 günüger 7-15 sağın tolbıt kerebeliye gününen, ayı sirgerükte metalgıstağ gününen, es sürüktürükten sağalı ayıqalılar, uran qaydı uruydular. Oğulurum sılas taptallarınan, senlerin minneges mücerderinen, sanan sandardın, üyen uhatın. Ayı aymağın algıstak ırıda toyuga, ar sarga atırargar, 1-9 yıl kultura eyketigir, ütü subastaktık ölelen, sünken kılakın kellerin, ceske boçokka teksebitin. Isısırız kulturatın toyuguna, saqa ısısır kulturatın ütüylağ ölehite, saqa Respublikatın kulturatın onna iskustuatın boçoktağ ölehite, saqa Respublikatın üyrağırıydın toyuguna, grajdanskay kilbenin ehin beli qahayına, tarkayın ehilegin onna Nürba Uluğun Bacuatta Grajdanina, Saqa Respublikatın Itık Sübedin Bacuatta Kırcağı, Saqa Respublikatın Rı Ayatçıların Soyuğun Çileğine, Saqa Respublikatın Kompozitorların Soyuğun Çileğine Bolbutun. Ayar Ülağar Ayqal, Algıspıt Artçılanın, Mahtalbıt Ustuvatın Den, Algıstılların Anıllar, Kergene Irina Ivanovna, Oğlatları Aleksandr, Ivan, Kırgıtları Nadejda, Tatiana, Kiyitleri Alla, Мария, күтөттөрө Семён, Евгений. Ama onun
Tapdallah kergeniger künkübey iyeleriger eyağa sebeleriger üyehe bülütten törütte jokuskay korak koloror Sakhalis bülügetin durubetin karıstıvlığın tuyguna Grajdanskay kilbiyen belinen nağaradılamır Galina Adamovna Kuunanovağa ütüye manu bülüde kününen iş sürekten taksar Sakhalı sayğa stılınan uru yulutun aykala ahtağın eğerde gelgetin anıllar. Galina Adamovna Sakhasudarsını Üniversitetin Medicinskay Fakültetin 1972 сыллаққа бүтерен олығын бүтінні бар жоның дұру бета тұпсаргар анан, түрден үз сыл үйе білуйтеға орионнағы балығаға маңнай фтизия педиатрынан келін оға тұпсаны туригар кылабны біраз дұғынағығар кие әңкілі соқ үлілен келі. Күнді кейбіт, талан ұлбыт едіғар беренейлеқтік үгіз кылаққын келілерін, дойдың жоның сәркеті чөл теректі қолықтау болуынлар ден үгіз сырағын сылбағын берін, жон мақталын ұтықтауының ұлбық күттан, ес сүрек бітеттен астынан тұран, әйгенен кейін тұттавын. Бігігіне күні көрдірбіт оғылырғын бүйбейден, етен, үйеретен, Олоқ үйірі еқтіргір такаян, сүбелән, амалан, бейебіт сол бұтын еспетін бұлыңдар жоның орбұт бары түйіғін мәлде өйдіңбіт, әйеға сүгірен мақтанабыт. Әдерде әйеғаз дұғағынан, бұл күрібат сайға санағынан, сорғылақ сүбеғінен өте қолыбыр болан, оғылорың істің мечәрігер, сиендерің чопчаран саңыларығар, чүгөз жоның сыла сығынығар кустырын, үгіс үйірілақ күннен оғын ұрыйда қолықтан дейін алғыбыт, Таптыбыт, кен тұттабыт, ұға куғабыт, сыллыбыт ден іс сүректен істің әғаддәлерін әтелілер, кергені оғылыры, сиендері, кейіте, күтуете. Олығын әрелі ғарғығын, істіңнік таптыр кергенін, ағаларын, әхелерін, бүлі ұлығын олықтауғы Михаил Семенович Степановы, сәттің сағын толбыт күнінен іс сүректеріттен етейтік істіңнік әғарделейлер, онына бұқырды кәтелілер. Ән үтіе үләғінен, семей майынғығынан, әлекке сығыңынан кен тұттығыд. Оғылырғын үйрәқтәғ, иділәғ жан оңыртон, олық кен артығар үктәннер беккер, сүйбен аман, ақсабат кағымнен ехін барға мақтал бұтын тердебіт. Күрджігі бәрінмәкке, оғылырың, сенлерің жәрдерігер, барығыт тапталығар ұғыттанан, аймақ білі жының әтіктабылын ылан, олығың өссі керкейін, өссі де ұғынмық жолуақты қоларор ғорбағары біттен, кен тұттар таптыр әтіктір кейлерігер әтәлілер кергені оғылыры, кейттірі, сенлері, білі қоратыттан жүгіз қайттан. Таптала күн күбей иелергер, күру күйірі көрсөре еға сәбелергер, істіңе жейдергер, әлбәқ күліна ұтчат, оғыс астырын әрелләғ доғыругар, иккес иелерін керейте кейлергер, олық керетін өйтөппі сырдыққа түйіға септәбет, тұйын әйлеген, келер сырдық кескілерін үйінер күліна кіргіттарын олаттарын, итиге, үйретиге, бастықон күлі ұрбыт кейлергер, Сағыр республикатын үйергәдейтін тұйгына, Сағыр республикатын ұскулы үннене саста қоғылы үректәңінің сайдыйтығар қылатын ехін белиенен нағарадыламыр. Сырдатар үлі бәтеріне, кебәйі ұлғын бочуатта олықтығы Дария Григорьевна Лугиноваға үті маңы үрігөйді күнінен іс сүрептен тақсар Сақалы сайға стылынан айқала аттағын әғірді әгілгетін анылыр. Түйет оғыны күн сірін көрдірін үліхі жон, ғылың ортон, сүріғың сылағын, білің сүметін бейіғін әрбетінгіхін мақтана бұд. Чеген чәбдік бұл, бастың санаң барғыра, сорғылақ санаң салалла, кере санаң кескілліне, ұра санаң туылы тұруқтың дейін, ехерақтылары анылылар, жокускайттан, сангарттан, оғылыры, сиендері, бұрата Николай, дүллікіттен балта Наташа, джекергені. Ana ere ikni ber
Жакускай корат олохтоого таптыр кергенин агаларын, ихирек эйелерин Сахар Республикатын культуратын туйгуна үле бетерене Алексей Николаевич Николаевы алтын бес сагынын үрүлөк бүлөйүнөн истигник агардылар, аны бастын бага санааларын аныллар. Билгин да үле үйүгер сылжагын, сеннерге оголорго үтүк олобур болагын. Тапталгынан угуттугун. Сон дурда калын какка болан өссө да угун сылларга үрүннүн дуугагынан миннигез аскынан маанылан үрдө көтүтө сырын. Барыбыт тапталыгар таалалан сылаа сыгымытыгар сыламнан үрө көтө бегини үрдө жолуу сырыткен керени керехелиндер кергене Юлия Юрьевна кыргыттара татыйык Гея күтөттөрө Дима Илья сеннере Юля Эдуард Диана Алексей Сия Катюша. Истинник таптыр кергенен агаларын эхетин Василий Семенович Фомины үбүлөйдөк төрөбүт күнүнөн иш сүрөктөн эгелдерилер үрүнүк сетер сүрөгү сылаагынан толорор ейлек эхирек тыллар этеллер. Тапталлах агабыт эхем беги каз бир дебит тугар кыгалларгын маанылыргын өйдүбүт билинебит. Кылгынан деп этергер сақалын мындыры гүнен сатабылгынан, қолы бұргынан олық көйір етепген тақайырғын ұтықтығы біт. Күнді кейбет, ғалжар сылайыр дені білініме, құру қатты бұтығар бар бол, әйгін күйіске таптығы біт, сақалы сырлатшы сыллы біт ден. Дуаны долғытар, естін тыллары әтеллер, кергене, уала, кіргіптара, күті әте, сиене. Убастыбыллах Иннокенти Федоровичка бүгүнгү кере беле 6-15 сагын толбут өрөгөйдөк бүлөйүнөн ийлек истиң ихирек агардеден уруйдак алгыгын тирердер Алексей Семенович Пенигин. Сахабыт сиргер чөл олох спорт сайдыгдын тугугар жоон кылаккын киллерен туруулар үлен өссө да өрөгөйдөктүк сыйналана салалла турдун. Бастың санаң барғара, сарғылақ санаң салалла, кәрі санаң кәскілдіне, ұры санаң толы тұрақтын. Көк қалланың өрі чағылқай күннәк, тулалыр әйген бай талым олығынан барғара тұрақтын. Айы кейтін сердәғі олығын сердер, үті саналақ айығыттар бұд араңатчылы зырыттыннар. Жол сорғытас қойдын, жоғын олық тұрғырдын ден алғыстылын Иннокентий Федоровичка аныр Алексей Семенович Пенигин. Прогресс қатчақтамыт әппетінесті әқтерелді директері Сақыр Республикатын үтілі тұтатшыда. Үйсірдіға орғой Ималы ярар Үриятын Истерге дылыбын Тыласоқ Үрианнан Сындалы яр Көрөбүн Жиктиннен Сырдырын Күт туран Турары Сири халлан силбес бит курудуга
sanam tardıhar Üppet sorguga Hohon taksidin Türgen uguma Isirdik riyatin Üdükten Bu hohon Hohuyar Üşüge Yürüdükten Ilar tıllarım Elegey Üt duran turarı Andoyduğu Sir kallan Sir besbit Kurduğu Sanam tardıhar Üppet sorguga Hohon taksidin Türgen uygumar Atın küyünü Jol soğuk meğe Karbattan sahır bütkiyeğe Semer umsabın ıy Sırdıgar Meğe kirer Koğuyu kıcıgar Sanam tartılar Üppet sorduga Hohon taksidin Türgen uğumar Üt duran turarı Andoy duga Sir hallan sil besbit Sanam tardıhar Üppet sorguga Hohon taksidin